divertida, vive la vida, no pedía flores, pero quería hacia un desmadre cuando podía. Y aunque a veces lo ocultaba, era tan linda sin darse cuenta. Sabía reírse de su tristeza, sabía borrar parte de la mía y pintarle cosas buenas a mi vida. Aún no he perdido su acento, para no hacer largo el cuento, el final yo te lo debo, tal vez en esta canción. El final no ha sucedido todavía. Y ahora es la divertida, vive la vida, me dio unas flores hace unos días y hace un desmadre cada que puede. Ya no la ha ocultado tanto. Que tenía todos con las palmas, no son desmadre, ¿no? Y ahora